Nyob zoo na, ntawm no yog tuaj mus saib nyuj nyob rau tshav Pas Noom na, Pas Noom, Kheej Moos Oo xeev Xais Xoom Npus teb chaws Los Tsuas na. Nyob rau lub sij hawm no tuaj mus saib nyuj, nyuj mas coob kawg nkaus li na. Tus nyuj no kuj yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg nkaus thiab tus nyuj txho no. Ob tug kub nyuag ntas me ntsis. Tus no tej zaum yog tus loj dua nyob thaj tsam no ntag na. Nyuj mas coob tas zog. Cov me nyuam ntsuag nyuj coob kawg thiab na. Ntawm no kuj yog ib tug thiab, tus no yog tus dub me ntsis. Nyuj nyob rau nraum tshav ces lub sij hawm no sawv daws cab nyuj los tso rau ntawm no, rau qhov tias ntawm no yog ib qhov chaw uas nim no muaj roob, toj roob hauv pes thaiv tas zoo zoo ib yam li no na. Toj roob hauv pes thaiv zoo ces toj roob hauv pes thaiv no vim tag. Thaj tsam lub loob no lawv hu loob Pas Noom no na. Pas Noom no ces muaj ib lub pas nyob rau sab nram hav nram no ntag. Nram no muaj ib lub pas, lub pas no lawv hu pas ntses. Ib txwm los puag thaum ub los lawm lawv thiaj hu ua Pas Noom, Pas Noom no. Sij hawm no tuaj mus saib nyuj, nyuj coob kawg lawm. Coj nej mus saib lub pas ntses na. Lub pas ntses nyob puab ntawm Pas Noom no, lub no kuj tsis tau yog lub loj thiab, lub no yog lub me na. Lub pas no yog ib lub pas nws zawj na, nws zawj thaum ub mas tej zaum nws ua ib qho zawj xwb na, tiam sis qhov no lawv ho muab toj ib tug dej los mus rau, ces nws cia ua ib lub pas ntses lawm, lawv kuj tso ntses rau hauv no thiab na. Kuj yog muaj ntses kawg thiab, tab sis los rau lub ib ceeb tam sim no, nim no lawv tsis tshua khoom tuaj xyuas pes tsawg lawm, rau lub pas ntses no kuj muaj ntses tsawg me ntsis lawm na. Tab sis pas ntses no yog yug raws li ntses tha ma xaj xwb na, ces kuj muab hais los kuj yog muaj thiab, yog kom npaum li cov ntses pha ces tsis npaum li ntawd na. Ntawm no yog tus dej, tus ciav dej uas lawv toj los na, toj los rau lub pas ntses puag ta hais ntawd na. Lub pas ntses nyob rau sab nram hav me ntsis no, tus ciav dej toj los mus xwb. Sij hawm no nyuj tab tom noj zaub zam zaws. Lub sij hawm no ces nyuj noj zaub tas ib pliag zoj saum no ces tshav ntuj kub lawm ces nyuj tsis noj zaub na. Nyuj tseem xawb zaub noj rau ub rau no, qhov txhia qhov chaw ib yam li no. Ib lub pob tsuas nyob saud, nto pob tsuas mus hauv noj seb. Vau kiag xwb lawm. Nyob rau qhov ntxhov dhau los ntuj. Ub, laib kiag. Pob tsuas ub nas mas tuaj khawb heev kawg lub no. Tab sis mas tsis txawj tua nas li ces tsis laib nas li lawm. Ncig qab yeeb mus txog wb tham niag qub teb thaum ub nyob ua ke cia. Has tas ua teb quav pom wb kev nkaum kev nraug ces twb plom nplog zus zus mus hnub txoos. Ntes thaum ub wb tseem ua nkaum ua nraug nyob nyuam qhuav los es tav no dam dees tsis sib tau es kaum thiab kuv wb kev nkaum kev nraug ces txias nplog zus zus mus zoo nkaus li niam nkaum. Hnub txiv nraug hli qais nruj nroo yuav dua tos es thaum twg muab xav txog txias ntsis kua muag poob sib nthav, thaum twg muab hais txog txias ntsis kua muag tuag poob sib zos mas Hmoob sim me nees no nim ncig qab yeeb mus txog kos thiab kuv no wb daim niag teb taus nqi nroo tuam pem roob nqeeb nim xav yus ywm tiag kos thiab kuv ua nkaus ua nraug hnub txoos nteg mus tuam thov ntxov ub kos. Yog tus kuv ib txwm hlub tsham ho kuv yog tus kos ib txhis hlub heev nram nees tsis tau kos. Mus nyob lub ntuj twg lub teb chaws twg lawm tiag, wb kev nkaus kev nraug nplog zus zus tab ntus los niam no los kuv ham tseem nco tias kos yog tus kuv ib txwm hlub hlub heev niam. Ntxhais ntshe yuav zoo nkaus li niam nkaus hnub txiv nraug hli qais nruj nroo tsis tuam. Dua ib zaug ntxiv wb kev nkaus kev nraug sim no plom nplog zus zus mus ntshe nploos siab me ntsws yuav sib teem sib qeej yom zoo li pas hmab txiv qaum ntoo nploos hmab nploos ntoo sib tw ntxeev ces tu siab ua luam no.